bayive kakuhle into xa ifundiswa. Sikhona bazalwane, haleluya. Funeka bayive kakuhle, because abanye xa ngabe sibathatha sibazisa kwi-old path, abanye sidibana nabo already sebenamabandla, amanye makhulu, amanye njalo njalo. And umntu uye acimba fanba xa ngabe nikezwe idoctrine, sithatha ibandla okanye sifuna uthatha ibandla lakhe, okanye sifuna uthatha over kwibandla lakhe, akayithathi as ngeli hlobo simnikeza ngalo, ngokwehlobo lebandla. Because uba ngaba ndidibana nawe ungupastor, glory to Jesus, uyive indaba yebandla, then ke ngoku uzawufuneka sazi okanye zichazwe indlela okanye izinto ezingayo indlela yokuhamba kwebandla. Ngoba kuzawufuneka ungengomsebenzi ozintloni kwindawo omi kuyo. Ngathi iofisi yobupostile ayikhange ifike kuwe, ube ngumsebenzi ozintloni. Glory to Jesus, haleluya. Ngoba kwiinkonzo zonke ezikhona, kumalungiselelo onke akhona, uke wafundisa uNkosi Lumpuntshe kwalanga ngaloo nto leyo. La malungiselelo la, ukusukela kumprofeti ukuzoza kwititsha, yabona lo malungiselelo ngamalungiselelo lawo azi-key ministries kwi-fivefold ministry. Ngamalungiselelo lawo aphethe angongxowankulu for imfundiso, for idoctrine, ngabantu abazifakayo, ngabantu abazilwelayo. Sikhona bazalwane, ngabantu abazidifendayo imfundiso, ngabantu yimibhobho yemfundiso, ugqiba bakwazi ukuzidifenda, ugqiba bakwazi ukubona nezingezizwe imfundiso, i-antichrist teachings, bezichitha ngemfundiso ephilileyo. So la malungiselelo lawana onke, umsebenzi awusebenzayo asebenza umsebenzi wokuhambisa fast umsebenzi wolungiselelo lobupostile. Haleluya. Uba uyatitsha ungumfundisi, awufundisi imfundiso zakho, ufundisa imfundiso zabapostile. Uba ungumprofeti, uprofethi izimfundiso zakho as a prophet, but uprofetha imfundiso zabapostile. Uba ngaba ungumfundisi, ungumelusi, awelusi, glory to Jesus, bolusi bakho, but wolusa ngemfundiso zabapostile. Uba ngaba uyavangela, awuvangeli ngemfundiso zakho, asizuthi gqingawe wena, glory to Jesus, ubethi izono, usithi abantu mabaphume ezonweni baze kuKristu, ngoba asinantshumayelo injalo kwibandla lenkosi. Abapostile ababekanga siseko esinjalo.